sé Oidhche na Taigeise a bheits ann Oidhche Hathairn agus a sinne go máfáisneach leis go Raibeart Burns a héad suid agus Jonach tín isteach I chéalaorn sa studio. Nach go sé fáilte bhlacha eolaid in drásta. Hello Raibeart, cemar a hácúsin? Dé how ceolbachú, seo is studio acing how éan TV? TV? Tí sin? Well, bhí sin chláirigh rutnaí de chamera ha seo. Cum láat mun TV a bhfuil isacah dé Oidhche bheits ann Oidhche Hathairne. Ha, go deara, sé Oidhche na Taigeise bheits ann agus sin an thuimhir a how stoiacing. Má chomhlá bré? Oidhche na Taigeise, sé má chomhlá bré a bheits ann agus chaine sé fiús partaidh a chud dóileo, ná céistein. Well, Chabí duine bhíomh idá chomhlá bré sónaigh nó méalta melch. Beat tíidech a léag na dáineach am ach. Chanil me sé géirí ach partaidh. Chanil go. A sé tíidech colchaidh sé thula duine eile. Cha deach sé tro bhainneach.